Hi guys, zina langa ndine Sam Mavita. Ndimapanga ma videos osiyana pa YouTube. Musiku la lero ndangobwera ndi uthenga olankhula kuti nthawi zambiri nyimbo zathu zimene takhati kuzisangalalira kwa nthawi yayitali zimatiphunzitsa zinthu zingapo, monga kulimbikira, kugwira ntchito osatopa, komanso ndi kukhala ndi masomphenya opambana. Izi ndi nyimbo 5 zimene ndikufuna kuti mutazimveranso ngati simunazimverepo mukuziganizira bwino lomwe, mutazimveranso mwachidwi kwambiri. Pa number 5 pali nyimbo imene amati masomphenya. Nyimbo imeneyi ndi ya Skefa Chimoto imene amati masomphenya. Palibe munthu amene angapite patali, palibe munthu amene angachite zinthu zakupsya popanda masomphenya. Nyimbo imeneyi amati masomphenya. Ulembe masomphenya ako, uziwaona, uziwawerenga patali, nthawi ina iliyonse uzikhala nawo active. Kodi ndikukwanirisa ziti? Zinthu zimene ndinaziganizira ndakwanirisa zinthu ziti? Pa number 4 pali nyimbo imene amati kankha. Nyimbo imeneyi ndi ya Skefa Chimoto imene amayankhula mawu kuti kankha. Pachino chilichonse chimene umayeneka kuno kuchita, kaya munthu kaya ukuchita zichani, kaya ndi business ukupanga zichani, kaya ndi china chilichonse chimene mukuganiziracho, umayeneka nokuti you need to push, you need to work hard on it, and you need to make sure kuti china chilichonse chimene ukuchita ndi extra force. Nyimbo ina imene ndimafuna mutaonera ndi nyimbo ya Lucias Banda, nyimbo imene amati paulendo. Nyimbo imeneyi imatiphunzitsa kuti munjira ina iliyonse imene timadusa, mu china chilichonse chimene timayendamo pamakhala zinthu zopinja. Tisenere sitikuyeneka kufasa mopusa, sitikuyeneka kufasa mu china chilichonse kumangoti yes boss, yes boss, yes boss. Zimakhano zinthu zolakwika. Pa number 4 pali nyimbo ya Tremour imene amati golide. Nyimbo amati golide moto. Siungapambane ngati sunakumane ndi mayeserero ake, siungapite chisogolo ngati sunakumane ndi zinthu zina zake zimene zikhoza kukuonesa ngati mwina mwake mmoyo mwako ukhoza kuoneka ngati olephera kapena ndi zinthu zina. Pamene mukukumana ndi mayeserero pa nthawi imene mukupanga business, pamene mukukumana ndi zokhoma mu nthawi imene mukupanga business, pamene mukukumana ndi china chilichonse chimene chikuoneka ngati chikufuna chikubwezeni mbuyo ku nkhani yokhuza ndi business kapena ntchito, chitengeni ngati kuti ndi yesero limene zikufunikira kuti mudusemo ndi cholinga chakuti mupambane. Pa number 1 ndikufunanso mutamvera kubwereza nyimbo ya Tremour imene amati mpanepane. Nyimbo iyi anayimba ndi cholinga chofuna kulangiza achinyamata. Nyimbo iyi anayimba ndi cholinga chofuna kuuza anthu kuti success ya anthu ena isakupaseni pressure. Just work pa pace ina iliyonse imene mukuweka. Pali anthu ambiri amene amagwa mphwayi mwina ndi anthu ena amene ali ndi stable source of income. Pali anthu ena amene lese mukupanga business yofanana koma munthu uyo ali ndi ma business iso ena, iwe uli ndi business yako imodzi yomweyo, but still more uzipezekabe kuti uli ndi pressure, uli ndi mpanepane, uli ndi mpesho. Pa china chilichonse chimene mungachite musazipase pressure. Mumvere nyimbo zimene zokwana 5, muzizimvera each and every morning, muzizimvera each and every mazulo mukabwera kuchokera ku ntchito, mukabwera kuchokera ku business kwano for 1 week, like every week, like every day for 1 week. Moyo wanu simuzakhalanso pa competition ina iliyonse ndi munthu ina iliyonse. Zina langa ndine Sam Mavita. Mutachita subscribe chikhoza kukhala chinthu chopambana kwambiri. Until the next time we're gonna do it. See you. Usizi wandan, andi usendan.